Militarir torfóttun Mog bagire Arkanore di zagonor baade óite ehón ARSAr torfóttun hámla goredde inor babote Mog bagittú ar matta ARSA ye wafes lofélaibo de ót fadde nolla buli hás gorí enor. Héndilla Mog bagiye Amerikattú de gorónor bútottu kessú manúic ókkol loi ene héndilla ARSA loi enor mili enor ceasefire hótom goríbolla buli héna mitingor sáte Arkanor babote miting goríbolla Mog bagir torfóttu kucíc gorí de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene añárar zibá uggwá MP CM asé, ibár torfóttun héndilla Rohingyar zin dhaidhor ókkol asé, Bárot decór maze hañgoródde asé, murubbi ókkol, beggúnore héndilla ettefak ói enor Arkanor babote ham goríbolla buli hán ibár torfóttun statement bair goijjé de, inor kessú hóbor loi enor. Ar Israel loi enor héndilla hono hában Iran loi enor duni dec loi maramari óiye de inor babote hás gorí Israel e bidi bidi misai saippá gorí aró matta boka soka gorí enor héndilla Amerikar dó fáñti sáñt denar Iranore fura félaibolla kucíc goredde inor kessú hóbor loi enor asé házir ói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 15 tarík, 6 mac, 2025. Mor ador bái, en hás gorí enor Arkanor bútottu ehón Mog bagiye foóila cúrur military loi maramari gorí ene Arkanore tará loiyé buli hoó enor héndilla tará noiya báfe kanun banibálla buli hoó enor kucíc goilleyó ehónor thaimor maze ARSAr torfóttu din bodin héndilla hámla ókkol gorónor duara gorónor bútore ar din bodin manúic ókkolore mondur maze héndilla hono hában gul gorí, boólar nangoli gul gorí ene duñrai duñrai maronor duara Mog bagi ókkole, ehón Mog bagir zin zimmadar ókkol asé, tará héndilla Amerikattun kessú foicá hóssa gorí enor manúic ókkol Rohingya loi mile de héndilla manúic ókkol di, ar hás gorí enor Arkanor bútottun héndilla Rohingya ókkol, dhaidhor ókkol loi ene mitingor sáte beggúne héndilla ARSAttun kessú manúic ókkol dhaki enor hás gorí enor ceasefire hótom goríbolla buli enor maramariré hótom gorí enor tuáñra Arkanor bútore cúndor gorí enor tuáñra loi añára loi keéngorí táki fariyum de. Ebáfe tarár torfóttu héndilla miting goijjé de héndilla e dehá zar. Ar sáñte sáñte héndilla zetará mitingor maze házir óiye de asé héndilla mitingor maze ARSAr torfóttun juab diye de, zodi Arkanor maze zodi tuáñra zodi Rohingyar hók, Rohingyar right, Rohingyar zodi forak fottí ekkán sis age zendilla asíl endilla zodi democracy nangori Rohingya ókkol soli faijjé zodi hoó de óile to Arkanor maze tuáñra loi añára loi razi rabbot, noóile razi rabbot noó buli héndilla ARSAr torfóttu juab diye de héndilla e dehá zar. Toi ARSAr torfóttu héndilla juab diye ke Mog bagi hoó de tuáñra ki sós, ki sór hoiyé ke ta ARSAr torfóttu hoó de héndilla hás gorí enor Mondu, Busidong, Rasidong tinnán moidde ze zaga hínottun tuáñra mane ki honó uggwá Mog bagi, honó uggwá Mog, honó kessú tái no faribó. Hátiyar dóijje, hátiyar no dóre. Honó uggwá pablik uddá Mog hoó de, Mog zati hoó de ibá tái no faribó, ín oinno mikká zaga foribó. Ar hás gorí enor Arkan ennánor maze Mondu, Busidong, Rasidong e tinnán zaga hínor maze manúic ókkol zin baáror decót giyé de asé, ínore wafes aái enor nizor góror maze, nizor farar maze nize zai táki fare de héndilla, nizor zaga zobin, nizor doulot loi ene age zendilla asíl héndilla gorí enor tái fare de héndilla dóile. Ar hono hában 3 lombor maze óilde héndilla Rohingya ókkol hoó de ibá azadi gorí soli enor ar nizor hók de nizor right zennán asé ennán loi enor cúndor gorí zodi fottí uggwá koume zodi tái faijjé zodi hoó de óile to tuáñra añárar loi razi rabbot óiyum en hoó ene héndilla ARSAr torfóttun héndilla juab diye de dehá zar. Ar hás gorí ene héndilla Mog bagir torfóttun ennán accept gorón no gorón ennán tará issá toi tará héndilla Amerikattú kessú tiañ hábai ene manúic ókkol di feçai de hín só. Ar hás gorí ene héndilla Cotto Mamra ikkattún hoó de manúic hodún accíl, óde de mane miting goríbolla buli hoó ene tarár yó héndilla óde de mane ki wafes giyó buli hoó ene tarár torfóttun héndilla elan goijjé héndilla dehá zar. Toi ehónor thaimor maze kintu amodoni zaga asé de Mondu de Busidong, Rasidong tinnán zaga ena. Rekan Brenor maze hás gorí ena Arkan, Arkanor distriktor bútore. Toi ítara Mog bagiye honó Arkan ínor maze foroborti añárar nela diye na tará dec ínore loi bade foroborti óde añárar loi ene hámla goríbo, foroborti añárar loi ene óde mukabela goríbo buli hoó ene héndilla Mog bagir torfóttun honó dhoror sáte dhor dóri giyói, ar ítara yó aijjó foijjonto honó sual diye de hínor aijjó honódin juab no fa buli hoó ene héndilla nizam mari roi de héndilla yó dehá zar. Foroborti tará héndilla honó ekkán pressure mane ki Mog bagir torfóttun hámaka ói tuáñrare diyum right, yátoba no diyum, yátoba zaga ín tuáñrare diyum, yátoba no diyum, yátoba beggún ettefak gorí ene tákiyum en honó ekkán juab diya óibo buli ene héndilla Rohingyar torfóttu acá gorí de héndilla yó dehá zar. Mor ador bái, enor sáte sáte hás gorí enor zibá añárar MP CM buli hoó, ibáye beci lamba sófor loi ene héndilla Rohingyalla buli hoó ene beci mehénnot gorí ham gorá hoiyé de fúinno onora. Te ibár gótona beggúne zano de hotá. Te ibáye héndilla yar age kintu military amolor maze na saga de military accíl thaim ínor maze hás gorí enor Rohingyalla ekkán héndilla Arkanor bútore ekkán beci moka accíl thaim ínor maze kintu Rohingya homonor duara ziín bidecór mazé politik goré de héndilla manúic ókkol hom no dóre, héndilla tará kucíc kontrol gorí no fare. Te ehónor thaimor mazé héndilla Rohingya ókkolore mane ki dhoilla bodhoilla torika loine, kanun loine zulum goronor duara dece bidece ógiyoi. Ehónor thaimor mazé Bangladec, Malaysia, Thailand, Indonesia, oinno oinno dec, Arab country, Europe country, dhoilla bodhoilla zagar mazé Rohingya ókkol beci óigiyoi. Ar goronor hálot beci nazuk ói zagói din badin, mari félaidde manúic ókkolore, ar din badin hona hona genocide goredde. Iínoré bon goríballa buli hás gorí ana héndilla MPSU or torfóttun ze Rohingyar Bárot decór mazé héndilla Rohingyar lidari goredde asé, ze dun lidar, 20 zon tok, 30 zon tok, 40 zon tok, 19 zon tok, 12 zon tok, zeto zon asé, eto zon fura Rohingyar lidar beggún ettefak ói ekkán hotár mazé moóntu aiyédde héndilla macór mazé tará búçor mazé hás gorí anar Amerikar mazé beggún dola ói anar héndilla fura duniyaire mane ki hítara hotá ekkánore banai anar, Rohingyar lidar beggún ettefak ói anar hotá ekkán banai anar fura duniyaye accept goré de tarár hotá ennánoré. Hás gorí héndilla international law ar hás gorí UN ar oinno oinno department or hásé héndilla tará hotá ókkol foóñsaibálla buli hoóne, tará beggún ettefak óibálla buli hoóne héndilla MPSU or torfóttun dawot diyé de héndilla dehá zar. Aró sáte háte ze zikká goríbo, gorók goi, ze zendilla thanatani goríbo, iín tuáñra beggún félai eri aran hókkor uore beggún right or uore aizó goi, beggúne mocuwarar sáte goríyum de. Ekzon ikká thani ikká no zaiga, arekzon ikká thani arekzon ikká zai, arekzon party r uzon no thani, arekzon ikká no zai, arekzon hátiyar or party uzon no, héndilla no. Siyasi policy hoóde íba beggúnottú ziín beggún zedún hátiyar dóijje asé, beggún ettefak ói zaiboi. Ar hás gorí ana héndilla zedún Bárot decór mazé héndilla hona habar lidari goredde asé, beggúne tuáñra bazabazi ói de hín beggún eddikká félai eri aiyé anar, tuáñra beggún ettefakor sáte, meeting or sáte ekkán hotáre fas gorí anar fura duniyaire zanaibálla, fura duniyaye hotá ennánoré accept gorí Rohingyar right or de Rohingyar hók faibálla buli hoónar kucíc gorá foribó buli hoónar. Añárattú okto thaim íba zargói buli hoónar héndilla MPSU or torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Morot bái, enara sáte háte hás gorí ana ehónor thaimor mazé ódor beyó Mondu Busidongor mazé ódor beyó zulum goré kiyólla Arakan Salvation Army ye zeto zonore barai félaidde ennálla buli hoónar. Foroborti Mog bagittú doradori gorí de ziín zaga ókkol kobza goijjé de asé, tará híinore abar ta wafes. Ar dai zeto musolmane kobza goré zodi hoó de óile tarár ekkán corom, tarár ekkán bodnam, tará hoçé zaibo esolor mazé. En hoóne tará tohón dorfori cúru giyé de ennálla buli hás gorí ana tará meeting or sáte ceasefire hótom goríbálla ki óiye, kucíc goijjé de héndilla yó dehá zar. Morot bái, enara sáte háte hás gorí anar Iran loi na, Israel loi na, duni dec loi bazabazi óiye de thaim íbar mazé hás gorí ana Israelor torfóttun BDB message hísabe gorí Israelor Benjamin Netanyahu íte aró matta héndilla Iranore domki ókkol dedde héndilla yó dehá zar. Kiyólla buli hoilé hás gorí anar Iranor mazé ze duggún héndilla nuclear banade factory ókkol asé, beggúnor mazé tai hamla goríbálla buli hoónar furafuri elan goijjé. Ar hás gorí ziín héndilla military táke de zaga sasti, military gáñthi ókkol asé, iínor mazé yó hamla goríbo buli hoóne hítar torfóttun elan goijjé. Iranor bútore zeddún zaga asé, héçe bútore military táke de zaga hín, ar nuclear banade zaga hín, ar hás gorí plastic missile banade héndilla factory ókkolor mazé hamla goríbo buli hoiyé. Ar hás gorí anar hókumotor manúic ókkol táke de héndilla zaga hínor mazé hamla gorí anar, ar hókumotor ziín zimmadar ókkol asé, military zimmadar ókkol, beggúnore hótom goríbo buli hoóne héndilla Iranor torfóttun, Israelor torfóttun Iranore domki ókkol dedde héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí ana Iranor mazé Indiyar manúic beci zonor duara, ar Indiyar manúic ókkol héndilla uore táka zimmadar ham gorédde héndilla buli hás gorí anar zedún ehónor thaimor mazé edinna goto foóru dui dinor bútore zedún hamla goijjé, becbák Indiyar maincé information, Iranor information Israelore donor duara Israelor direct ene target gorí ene ki goijjé de, hamla goijjé de. 250 jet ene zodi uottú hamla goijjé, en zodi hoó de óile, ar nisottún zodi héndilla zodi bodda bodda zodi hátiyar ókkol estemal goijjé, en zodi hoó de óile Iranor mazé hondilla zulum goríbálla tará kucíc goijjé, lekin foroborti tará héndilla hamla gorér baade, gorónor cúru ói baade héndilla ítara hono hoban kessú fúrai di faijjé de héndilla buli, ena zodi fúrai di no faitto buli hoóne bout beci luksan óito. Tobu de Israelor torfóttun héndilla 150 Iranor mazé zagar mazé hamla goijjé, attack goijjé buli hoóne héndilla Israelor torfóttun elan goijjé héndilla yó dehá zar. Te ehónor thaimor mazé hás gorí na 170 zon foijjonto héndilla Indiyar manúic ókkol information diyé de héndilla manúic ókkol ze Musa buli hoó íbar manúic ókkol dóri félaiye ar Iranor mazé hítarare héndilla hono hoban hotábattári fusár goré ítarar loi na héndilla aró bout Iranor bútore héndilla Israelore din bodin information ókkol dedde, ar military gáñthi hon zagat asé de, ar hon zagar mazé héndilla nuclear banar, ar hon zagar mazé plastic missile banar, ar hon zagar mazé héndilla saisdar ókkol, military saisdar, fulicor zimmadar, bodda bodda hono hoban leader ókkol táke de zaga hínor information dedde héndilla Indiyar manúic Iranor bútore házar házar foijjonto asé. Ar manúic inoré dóribolla bóli hone endilla Iranottún furafuri kucíc gorí action ókkol loibolla bóli hone tara kucíc gorí zadde, ar din bodin dóredde endilla dahá zar. Aró sá dahá de héndilla Iranor torfóttun hoódde héndilla, tui zettó din duniyai ofát ói faribó de, zodi fura duniyai zodi añáre zodi hámla gorer zodi hoódde óile toré añí kintu eri nodiyum, honó din eri nodiyum, toré añí duniyattú zettó din rafa dafa fura gorí fura felai no fari. Ettó din foijjonto Iran hoóde nane hámaka Israilor eri dibo de nan biccác no zai bóli hone endilla Iranor torfóttun dómki diye. Ar Pakistanor torfóttun, Pakistan hókumotor torfóttun dómki diye. Ossó zodi Iran loi Israil loi baijjé de thaim inor mazé zodi ossó mazé hále zodi héndilla Amerika loi enar, ar zodi hono habar héndilla oinno oinno Europe country, Bataniya hoóde hín loi enar, ar hás gorí ena héndilla British loi enar, ar hás gorí héndilla oinno oinno France loi enar zodi ossó goli anar zodi mazé hále zodi goli anar zodi hámla Iranore hámla goijjé zodi hoódde óile, añára yó sai no táikkum, añára Iranor fúañti sáñt diyanar hámaka Israilore hámla gorí zaiyum, en hoóina mane ki Pakistanor torfóttun hoór. Ossó zodi ena France loi ena Amerika loi zodi ossó nuclear loi zodi Iranor mazé hámla goijjé zodi hoódde óile, añára yó héndilla nuclear loi ena zodi tuáñrare hámla gorí daháiyum zodi Iran loi sáñt ói ena tuáñrare yó nuclear juab diyum bóli hoóina héndilla Pakistanor torfóttun héndilla dómki ókkol dedde héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, enara dahá zar, ehón thaimor mazé Bataniya hoóde decor nanor ziín military navy ókkol asé, ítara hás gorí enar héndilla Arob decor hañsá hañsá aizar goi, ar hás gorí British ottún héndilla UK ottún, mane ki héndilla military ókkol, fanir jahaz loine military zimmadar ókkol héndilla full tel ókkol bori ar héndilla hátiyar suru samana jet ókkol bori loi enar héndilla Arob decor uzu dake dake aizar goi, ar France ottún héndilla America ottún héndilla mane ki, boda boda hátiyar ókkol bori jahaz ókkol Arob decor uzu aiyénar ziín mane ki asé, zaga ínoré Arob decor mazé héndilla military zimmadar ókkol asé, Amerikar híinoré zargin tete sómalibolla bóli hoine, aiyér bóli hoine héndilla, tara héndilla politic gorédde héndilla dahá zar. Ar hás gorí ena Yumanor torfóttun héndilla din bodin, gotá háliya hámla goijjé Yumanottu raitta héndilla, aijja e dinor mazé Yumanottu hámla gorónor duara héndilla beca beci héndilla Israilottu hóti óiye de héndilla dahá zar. Yar héndilla adá gonta agottú Iranor mazé, Iranottu hámla goijjé de héndilla Israilor mazé, héndilla Israilor rajdánot zaiyóne fori bodda bodda building ókkol, hono haman 8 tala, 70 tala, 50 tala building ókkol héndilla, ainar building ókkol dósa félaiye, aró héndilla manúic ókkol moijjé, 30 zon foijjonto, 32 zon foijjonto manúic moijjé bóli hoiye, ente kintu dui zon mori giyói, ar gún ziyata faiye, aró héndilla 70 zon, 70 uore foijjonto manúic ókkol beca beci gáil óiye, aró 30 zonor uore foijjonto manúic tuwai no fai bóli hoine héndilla building or tola goi bóli hoine héndilla Israilor report or mazé tulle de héndilla dahá zar. Mane dóro bái, ehón muúntu aiyé de zon ibar mazé beca beci mane ki héndilla zon ókkol solibo de, lorai bodda óibo de nan dahá zar. Kiyólla hoile Amerikaye Iranore full support gore de dahá zar, Amerikaye furafuri sáñt dibo de nan dahá zar. Ar hás gorí musolman country r bútore hás gorí Iranore Pakistane sáñt dibo de héndilla dahá zar. Ar hás gorí Russia, China zodi Iran uzu matere zodi hoódde óile foroborti hono ekkán musibot hól óibo de héndilla dahá zar. Zodi Russia de China zodi mati mati roi hono ekkán zodi soro samana héndilla Iranore modot no gore zodi hoódde óile foroborti hono ekkán mane ki faisala neli zaibo de héndilla dahá zar. Te hétolla hoódde mane dóro bái, hás gorí Iran hoóde nang ettor ekkán powerful ola dec, hás gorí Iran olla bóli hoinar beggúne dua goriba. Ar Iranottún endilla gorí hámla gore dine de raitte 24 gontar bútore hás gorí nai tara 18 gontar moidde Irane Israilor mazé hámla gore de héndilla dahá zar. Etolla hoódde mane dóro bái, sóto óile Iran hoóde nang musolman rastro, beggúne Iran olla bóli nang beggúne ki goriba, dua goriba. Te aijja añára hóbor óilde duran fadder video beci beci share goriba. Ar ze bái subscribe no gori faro de óile subscribe gori aiba, onoralla noya noya video ókkol update diba. Assalamu alaikum warahmatullah.